te nije ni bil. Nije ni počeo. Blokaj me! Jeboti bog mater! Kill yourself, nigger. Nije ti obojica blokira. Ne veze. A se meni nekog zanimljivo. Kako drka meja, jaja mi skaču gore dolje kak drka buras GG. Jebote papa. Pa da! Psujem! Da, Bog da mu koprive na vrh kurca, da. Evo, ovo mene krasno. Joj, objesit ću mu majku na opačke i odvesti joj sise. To me pali. Kako mu brzim cijelu obitelj, 77 u 3. Da se ga još jednom hitom umrbi. Tak ide i to ti je tak bum klik klak, njihova mama ima rak. Tak gipčani, da. Hey! Can you shut the fuck up, idiot? I will rape your newborn daughter. Fuck Putin, Russia. Chigo. You like digging in your butt, twin, don't you? Jebote, otac. Lažiš ko Kerry, jedan obični mamo ti... Koliko pička ima, pazi što ti kao. Ja, stvarno što mi kurac smrdi je. Tu es Bartole, tu es Bartole. GG, bro. Znači ovo je John Wick, pištolj i lov. GG, bro. A baš, ali ozbiljno mi kurac smrdi, cijel sam ga izgledao, cijela soba se usmrdila. Dobra je. Jebote, da. Ja sam svog izgledao van da ste ladi, znači, znaš koliko je znojan. Ne, ali meni stvarno smrdi kurac, da se miris može slat preko fona, fon bi ti rekao. Ali nije malo gore od kisela, baš po sirčetu se osjeti. Kriste, u tvoje ime sad spunje svi. Šta? Da ti popušimo kurac, jel si s nama ti? Stop. Pričaš ti debilčina je. Dragi, pa neću igrat igrice, jebem. Bogu hvala, ne vidiš. Boga, mrtvog. A, Bog te jebo internet, ko da plaćam Isusa 1.000.000 megabajta, on meni skida 50 kilobajta, nemoj me jebat. Bog te jebo Isusove. Ček, moram ići na nježinac. 36 eura, Bog te jebo. Što to mojim pametnom tati ne može dokazat. Ste vidio još jedan. Znaš se Bartol, Bog ti jebo mater. Pa... My bad, dobro. Joj, Raja, ne znaš broje. Joj, mamu ti je Mars, rapička ti matera. Kao si rekla da je Čača izdrkao kopre, peklo bi ga sat vremena, vaga peče cijeli život. Otvorim vrata, kako Tomo, ja sam iz budućnosti, nismo ništa jebali danas, eto. Kažem ti ja. Baš sam je dobro prorekao. Maternu. Kakav li? Da ga rekao sam tako pa ne bi bilo, a ovako se sjebo, brat moj. Naukao nam malera. Ja sam Tomo iz budućnosti. Nema tu.